He raise 1 million. Na so we put train. Oh, Shema. He raise 1 million. Because I drop 400. Na so 50, 20, 30, 10. Na so money full everywhere. God go bless you. You dey one place so that you get promotion. Oh, sir, God go bless you. That was Kemi Gate last 2 weeks. Last week, we raised money for this girl for her strength. Raise it for her. First time. How long have you been in Lagos? 2 months. That 2 months and 2 weeks wey you don stay Lagos, how many people you don squat with? Five people in 2 months. You know say if you dey stay with person, you be like house boy. Seven people na you just squat with now. Let me say, oh, you don squat with Kemi. Listen to me. The worst thing no be to squat with person. Na when you dey squat with person, wey dey squat with person. I stay with four people when I come Lagos. I stay with the people to the extent. I mean, my gift, you see, this my giving, no be today e dey cause problem o. All the people wey I stay with, na giving make dem drive me o. Their girlfriend go call, I go dash them money. I swear to God. Yes, na. I say for a first place now, Ojuko, DJ Tress. I no dey fear anybody, no, no. The girlfriend go come. I go buy something. Maybe I go buy cloth. I just see one cloth wey fine. I go buy. As the guy come, I go give am say, take. The guy say, you be nice guy, but the way you dey go now, you fuck my girlfriend. Yes, now. But that is my heart. Na giving kill my mama o. Mama too give. If you go borrow my mama, if you go borrow 20,000 from my mama and he get 10, he go tell you say, if you give me till evening, mama go borrow 10, join the 10 wey he get. If you know how you go pursue me, abi? So no be today my giving. So when I say my giving, somebody say, if you na comedian, if na only comedy you dey do, how come he dey buy house, he dey buy car, he dey dash money? I dey dash cars every year, every year, every year. Say, how you go dey dash car? How you go dey do this one? How you go dey do this one? Listen to me. The Bible says there's a man that scattereth, he increases. There's a man that withhold, he decreases. Fear God o. Baba, you see, giving dey open doors. Some people say, you get na make you dey give. I say, keep quiet. You broke because you no dey give. No be who get dey give o, na who get good heart. You know, dem no dey learn am o. Somebody go say, I don dey learn your giving. Dem no dey learn am. E no follow you come. Giving na follow come. Na give away. It's not in you. It's not in you. Who speak that English? This guy dey give too, leader. Na I do wetin Kingsley wear. Kingsley wave. Na make dem know say that's Mark White Stitches. Yeah, Baba, you dey give. This guy will just call me. This guy, first time dem give me eight suit. Eight, the same time, eight suit. And this guy. Na him sew wedding gown for me as a man. Kemi, you no keep quiet. But you dey give o. Yeah, you know say this giving, e get where you go do am reach, you go think say dem dey use you. Yes. All right? Listen to me. If you are here, there is time you think that you are being used. You might be right. But I want to tell you from experience, there were times they were paying me lesser than what I do. I've got it to a level now. They pay me more for doing less. It's a process. I spoke about process. I will communicate. Yes. If not process, how person go pay me 5 million to surprise him wife? He say, you are my wife. Brother, listen o, you are my wife best comedian. I just want you to come for her birthday. Eh? As he tell that, I say surprise. I say I go do MC. Say no, make my wife just see you. Hey God, me wey I dey watch for free, I be surprised. Yes. Oh. Surprise package. Lekki Ikoyi Ajah property. You no go understand. I be surprised. They pay me 5 million to surprise person wife. I no go talk o. Make the wife just see me. 5 million don go. Na some people go pay me 2 million naira. I go crack joke, crack joke, dance, sing. Go twerk, sir. I go twerk. Oh, Baba, no remind me my past. But the truth is this: life is fun. Be confident of yourself. Now, hey, who get that China phone? Who's calling you at this time? What's wrong? Which app you dey? Second boyfriend. Which app? Second boyfriend. No, that's not in-message ringtone. Na Tinder. Ah, leader, how are you? Ah, Oga me, you dey try, you dey support me back to back. See your colleague o, na the one I say dey follow you na, the way you take be to me, na so this man be to me. He's always showing up, coming out. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Sonia Kusho, abi Kuto. Where are you? Sonia, Nia. Where's Sonia now? She don go. Have you gone? Ah, you gone so soon. Chima, where you dey go now? Okay, work dey, work dey, work dey. In case you never get your NIN. How far, you don dey go? You wan drink? How far now? Opeyemi? How far? Opeyemi, no, man, no be that side. You too like your time, idiot. Come on, go this side. Listen to me. The only place success come before work is dictionary. Dey play. Dey there, dey claim that you are wise. God said, "I will use the foolish things to shame the wise." Allahu Akbar is turning things around. Allahu Akbar is turning things around. I told somebody I will buy two house before my birthday. My birthday is May 12 next year. And we are doing Eko Hotel again next year. I will be 40 May 12 next year. We are doing the Stocker Laughter Crusade, 40 and fearless. Listen to me. This life, everybody go make am. The people wey go first make am na people wey dey take risk. People wey go come make am again na people wey take risk dangerously, come die, leave. For the people wey no take risk. I want to beg you for something. In all that you get, Bible say get wisdom. I wan beg you, get money. Even King Solomon, before he ask for wisdom, he don rich. So they say no be wisdom dem dey make am. Sir, you don't know the story of Solomon? Wait, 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 wait. Let me talk to who will help me. Sir, I'm sorry for my boys, so they just come, they talk to you. They don't know you be o. As you dress now, they go into transport. They say you be small pikin. Hey God. Na chairman o. Bro, did they wait? Did they wait? Chairman, mo leave am like that. Na big boy o. Okay, as he wear jean. Oh. You don't know who he be. This guy. If he vex transfer money to you, you no go work again. Now you talk, now you talk to anyhow. Oga man, drink so that I go understand you. But the thing is, Bayo, I will not blame you because there's a level of success you get to. I'm sorry. Keep quiet. There's a level of success you get to when you see a successful man, whether he's well dressed, you will know he's successful. You see who wear short knicker, go just enter club, and they bounce you with your trouser. You call the hands massa. No be say, no dey wear short knicker, say keep quiet. You know what you do. Value. That's the power of value. This book out, when we dey back, E get this Dangote in-law. Wetin be name? Jamil. Oh, no, no, no. Oh, sorry, I thought everybody is rich. I don fuck up. Ah, I come dey explain now. No evidence. Okay, okay, okay. Jamil, you know, hey, you know Jamil, Captain Jamil. Yes, Captain Jamil is my very good friend. He come book out one day, wear short knicker with power bike. He and the eight of his friends use power bike. Then fire come because we were together in Ikoyi. They come because they wear short. You dey, na they from Sean's o, from Sean's bar. Because we do Sean's bar on Wednesday, we do book out on Thursday. Baba, I dey hustle. So if you see me dey enjoy, no envy me o. You no go use your sowing time take jealous my harvest time. Am I communicating? I feel like performing already. The Lord says, "Speak to my children." Jamil drop to this place. He and seven of his friends, that they were eight. They come with short knicker. With this their power bike, what did they, how they call am? Shin guard. Sir, bouncer bounce them. Do mistake. Dangote in-law. You dey hear? The guy tell me say if he come that day, he go give me $5,000. Bouncer, bouncer. I bounce the bouncer. No, you sack the bouncer. Yeah, na me bounce now. That was the last day the bouncer work here. I say, with this job you are doing, you should have the spirit called discerning, discerning spirit. Now many people, you know, there's some things wey dey keep you for where you dey now. You don use your helper play. Just dey. You know say, you know wetin, the man just send me message. Oh God, rich man, you know they type too many message. No be this boy, wetin be this boy name? Bright Star. Bright Star. Bright Star go send me message. You know those messages for WhatsApp, you go read, you go see, read. Read more. Read more. You come click read more. You see read, read, you go see read more. Why the Google send voice note? Jesus. Na him was pass. All this read more wey I dey read so, e dey beg, e dey apologize. Girls, if man carry you, answer where him dey stay. But I swear, they don carry one girl from here now, go after Badagry. No, e get another, after Badagry, e get one town first. Oh, sorry, Agbara. After Badagry, yeah, you go see one town before you enter Sele. Eh, Egun. Igan. Sorry, darling. Sorry. Muwo. No, na Muwo na before Badagry. They no get NEPA light o. Somebody carry girl. How you go wait na men wicked o. How you go carry girl from here go after Badagry? Una comot for here to 3, reach there to 4 in the evening. When the girl wake up, na ask the guy. We pass already. The girl say, "Go." Sir, how much you get price? 50, 50. Then they carry am from here. They buy for two times. Full tank o. Chairman, the money wey the girl wan comot, you know say we get one thing there. When girl high, you no dey know where they carry am dey go. Na make the money girl go ask you, "Where is this place?" Where is this place? They hear that? Na they tell you, "Brother, listen na." Oh, King Goris, not too loud. We know say my dad today intelligent o. You know say that is my counter wey we get that day. I know how she dey think. Abeg, no laugh o, no laugh. They hear o. In the morning, na the girl ask, "Where exactly are we?" Na the idiot tell am say from here to Cameroon is 10 minutes. Na the girl say, ah, how come I enter another country and I no carry passport? Dem no know say girl wey dem put drive, dem come use canoe, the girl dey sleep. Na the guy. Does Uber get to this place? First of all, no network. How to book Uber? Problem. He come dey buy MTN server. As he see network, na he book Uber. Uber wicked o. Where Uber no dey go, the kind thing wey go speak for you, you go shock. 3 hours away. Uber come dey boot o. E get where Uber book reach. Na Uber come say, "Can I suggest something?" I no know say Uber dey get human feeling. "Can I suggest something for you?" Na the idiot girl reply, "Yes." Na I say, "Please, can you get a public bus to Mile 2?" So abeg, if you wan carry girl, tell answer. No be if the man vex, let make the vex go. Some men no dey like am. Where are we going? Dem don vex. You know understand? Eh? Good. I know the funny thing. When dem dey catch you, dem dey come count am. Na father mass. Dem come say, when na your mama go do count am well. Mama go say, "I born three children plus one abortion." Yeah. This is the plan born this one. When dem born this guy, he hold 18 post. As mama dey swallow, he dey hold am. He dey with that girl. Sorry. Dennis, what's up now? What happened? Wait, where you dey go like this now? First of all, I want to appreciate you for what you did at Zara. Zaza. Zaza Lagos. Thank you. You know, easy. Men wey fit do that thing for here, na only you. This guy pour for us, pour for us, pour for us. When I check menu, when I see 21 guests, 500,000. Baba, this guy do four bottle. For see who dey help o. See who dey help o. You never go there before, 'cause this guy, he play no pass Total. Total. He like where you go buy Campari, they will light am. Who born? Who born, please? Yeah. I mean, I be who born. This idiot wan carry girl for Zaza. Na the girl tell her, the girl tell her say 700,000. The idiot shout, "Jesus!" I must be mother and daughter for who born, please. Lekki girls, so now too much. Wetin? I no dey blame my guys when they drive go Surulere go carry girls o. Jesus! 700,000, 800,000. Yeah? Richard Larry, who talk am? No, Richard Larry girl dey try o. Richard Larry girl get the, Richard Larry girl get the way you go talk to the girl. You come treat am well. In the morning, you go tell her say, "Can my mommy join us?" No be lie o, Jesus. Ah, you know say get the kind money wey you go, you and girl go discuss. You no come sabi fuck. No joke o. Maybe una shout 150, 100. The girl no come, you no come sabi fuck. The girl go dey feel bad. Some girls get human sympathy o. In the morning, before you wake up, you go don sweep, wash your clothes, cook. You say? I don carry one girl now, as I wake up, dey sweep our street. I no sabi fuck, Baba. You dey craze. Dem dey cover my shame now, you dey try before you. You don sleep with me? You don sleep with me? Idiot. Everybody go know. Everybody go know. Na everybody dey say for you to use worm. You don tey wey I hear worm o. Na makeup dem dey use now. Where you dey stay? No, where you dey stay? I dey talk to you now. Opportunity wey you go take interact with me now, you wan spoil am muku. Muku, and you wan perform. You sit down now, you mean say you be customer. Do hair like mop. I never get money o, but the level I dey, I no fit suffer again o. I no fit, Baba, I no fit. Even though I live my life anyhow now, I no still suffer. No joke o. Sir, na the guy just send me short message. I was at Buka, they bounce me. You know, sir, I leave the show, drive go meet am. Because only that guy na show. The way I take talk to the bouncer that day, he senior me o, but that day, money get power o. I say, "No, you bounce. Dangote law." Na he say, "Who you be?" I say, "That's Captain Jami." He say, "No introduce yourself." I say, "Dey craze." You see eight people wear short short knicker with chin guard. You pass them. You take for this work o. You know say when I dey talk all these people go dey laugh. I was, no, I did okada na as a graduate in Enugu na. Okada, okada. Any level you are, you are in the process. Please, a round of applause for all my comedians that have performed. That is from the house of the stalker. May 12, Eko Hotel go catch fire. Oh my God. No name o. Now if you dey expect any comedian wey you know, no go dey o. You see this one we dey watch here. Na wetin una go watch that o. Different fire jokes na you go hear. Listen to me. We are creating a movement. We have gotten to a level that any big show in this country, if I no dey, one of my boy must dey. Yes. That's level. It's a movement o. Oga, make you get why. When you have money, ma tell you wetin money dey help you do. E dey save you for unnecessary discussion. You no need to explain. Na im make driver go just throw key, oga go just throw key give driver. You no dey talk too much. Jide, driver no hear o. Yes sir. He no hear. Policeman no dey repeat talk. As e go, you come see driver, come meet gate man. You hear wetin oga talk? You know say poverty be like network. You need to meet another fellow poor man to understand wetin one rich man talk. Any man wey no get money, I say, money too sweet, I beg, I beg. Money too sweet, I beg, I beg. Money too sweet, I beg, I beg. Oh, Mara Degede, get money. Now, me and my papa, I was in Delta State. I went to see my father and my property. Me and my papa dey talk. My papa dey talk. You know say when you get money, everything wey you dey talk dey make sense. My papa say, "No, no, don't." I say, "No, daddy, I no want talk like that." He say, "Oh, you are right." I never talk to him. See my younger brother. This is sixth child following me. Sixth child. Sixth. Okay, fifth. Fifth child following me. We too many numbers. 26 children. First child, na be this. Oh! Baba, we be 30. Money wey we get, yo, you no go finish, yo. You understand the spirit of sowing. All these men, they no dey show me love again o. Say because I get. Now they make some people dey stingy o, because I see one guy now, he get money to spray. I say, "Spray." I say, "No, my chairman dey, if I spray, I no go give me again." Baba, give. My father. My father, when I hear, I dey talk this thing before. See Juma for me. Which year daddy get accident? When I hear true life story o. This time my joke is sorry. Oh, my start the show. If you are meeting me for the first time, I be hyper because see, oh, no, see, since I dey busy, oh, from here now, we dey comot. Oh, I perform for Big Brother. First time, oh, first time a comedian is going into the house. Listen to me. My grace dey boil egg. Eh? I was supposed to travel yesterday to London. Alright? Now they come call me on Wednesday. Say, please, we would like you to perform. Now 21 housemates, they say 19 housemates say na me they want. 19. Hey, small me. You're mighty. But big AG. I wan go inside. Ah, I don, una, una watch am o. Una go hear talk tomorrow. No, Sunday today. Una go hear talk today o. Ha! No, Baba, first time when I script wetin I wan talk, I never script before. To tell you say e go bad. Ha! Oh. Ah! No, no lay. No lay. No worry. They don send me wetin I wan talk o. No politics jokes, no religious joke, no outside joke. I say no worry. You are talented. If you want only Big Brother joke. Ah! My name is The Stalker. I'm a comedian. Oh, anyway, I just won one award today again. Yes, the next one we dey have, we no dey even dey go the award again. They dey bring the award come out. Yeah, I won the best club comedian of the year. Year wey never finish. Else in Lekki, please, if you don't have, be free. Which one be you dey form say you be big girl, you be big girl. You don vomit now, you vomit eba, no soup. Stamina, stamina. Honestly, it's been a beautiful evening. Well, calm down now. This guy don't, I no go another place, so. Una hear the English? Say they wan go deposit am. Savings or current? Baba, go drop am o. I hope say he's not driving. Okay. Only you na bring everybody. Okay, two cars, right? That boy you drive, abi? Beautiful, nice one. I like you. Who again? Yeah, but who dey carry am? So you put am for Uber now. You go watch it road. Come back. Yeah, you see na Warri boy. They no dey talk, they no dey make sense. Na only me and King Oris, na I get sense from Delta State. For the whole Warri boys. Na make our two dey build hotel. He dey build, I dey build. Na so e take be. So, Oris, no, I notice say Warri people no get sense o. At least you don meet me. Yeah, you know the way I dey talk. No be say this one don say na Warri boy, you go dey see say dey talk like fool. You go dey say na so all of us dey. Na so e be. Na make I fit carry come my house so that you know say we get reasonable people. I've won best comedian 5 years. Keep quiet, keep quiet, keep quiet, keep quiet. When they celebrate success, you clap. No wonder you no dey get breakthrough. Whatever you don't appreciate, you cannot attract. Alright, those of you who drink things to last long, listen to me. No, the Lord said touch him. No, see, your baby shout yes. First you go be the bad guy. Listen, those of you that take things to last long, please, your old age no go good. God created you for 2 minutes so that you can reach 120 years. Listen. Listen to Oga, you know, calm down. If na your 25,000 wey you spray, get me, give me back. I'm not a poor comedian. Baba, come cry joke, man, laugh. Baba, this your joke funny. Baba, you no see the two joke wey you throw? Jesus! The joke, eh? The joke laugh. Eh. DJ Ola. I dey cry girl, money don go now, DJ Ola. Eh? Hey, hey, who pick am? Come. Come first now. Come now. Who dey snap? Come now. Hold the money like this. Who dey snap us? Eh, na be say I go come post person for Instagram, him face no show. Smile now. Good. Oh yeah. No, no, no. With the glass, they go edit am. Chairman. No, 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 no. God go bless you. Ah, poverty no good o. You no get volume. When you dey explain tire. No evidence. Okay. Please, where was I? I was trying to advise people wey dey quick come. As I just see your face, I remember the joke. Oh, when they say make you sit down here, you say they love you. This table, this place where you sit down, we dey call am point of contact. As I touch you, joke dey come. You dey hear na? But na listen o. Listen. One of the things that make you come quick, not that you are sick. You understand? It's too much expectation. Okay, listen. We kill you there. When you allow the girl to control you, as you do, but the girl say, "Baby, harder." No, no, no hard o. Dey your tempo. Short dey like that. So we go say, move. That they can get sometimes move like a moving train. What can you tell me now? Move like a moving train. I said, leave me, I be keke. Loving you, girl, no get holiday. Ah! Inside for massive overtake. No, now. Ah! Why don't Leader, how about Engineer Matthew? We dey na, Baba, na convoy we take dey go out, nothing do you. Dey hear? Hey, hey, attend to my friends o. Attend to my friends o. I been converting them to come to this show. They were formerly our customers. They never knew we have started this show back. Yeah, I mean, yeah, we met in our normal joint, and I explained to them, yes, now, and you guys promised to be here, and you came. Thank you. I appreciate you. Who is missing Guinness and water? What do you want to achieve? Even though you naked, you no fit catch me. Nothing you want do, unless native doctor recommend you. I like your style. This girl, nothing wey you play, she go dance. If you like play NTA news, ta-ra-ra, ta-ra-ra. Say you wan use music drive this girl. Play NTA news for you go shop. That's my baby. Very, very happy girl, I just so. You know the verse, so. Hello, Dan. You dey, abi you don dey vex? Play NTA news. Ah, you know dance. You know do like this. Life too sweet o. Wait o, next people come dey go die. Ah, na wow o. Just say life tire you. Don't kill yourself. And some people dey die for 11th hour, 2 minutes for their breakthrough, they go kill themselves. Yes, many people dey die like that. You know? Yes, now. Calm down. Ah, you want to attempt suicide three times. Why not die? This I don't know what I do. Oh, when I talk about Boko Haram, like, I attempted suicide three times. I just saw you. Three times. I'm writing a book, how to commit suicide peacefully. I just saw my own small. Ah, before you know, I go don pick two handkerchief. You don do na, I no dey like public for. Oh yeah, sorry, sorry, sorry. I know say you dey friend assassin, sorry. Before dem go give me Lenko.